Sohn iang lih sang ni lohpwu. Mwurin Sises eh iasada, narot ni sohrahn Sohn me pil tepin kadehde. Sohn kadehde oh lel ni eh wiahda pwehn wiahda. Met kasalehiong kitail rahnwet de aio me ohl me kadehde oh lel ni. Sohn tepsang ni lohpwu iang lih ako oh lih kelehpw. Eri nin duwen Isikiel eh kasalehda nan Kaudiahl, nan sansal nan Kaudiahl, Isikiel 1, katuhki 10, nan katuhki 10. Ohl me ntingihada rongamwahu ko, kilel kei pato rehrail. Emen mesen aramas, emen mwomwen laion, emen mwomwen kou, a emen ikel. Eri ikelo iei Sohn. Ntingihada rongamwahu en Sohn, kisin kou me kisehn wia wasahn kaweid. Kasalehda me ikel e kin pihrsang pohn pwehl, pihrla lel pohn depwe. E wehwehki Sohn kadehde sang pohn pwehl, patohdahla, kerenieng e pahn lel nanleng. Ikel e kin pihrda oh sipelehla wasa mahn koaros kak lel. Atail wasahn kaweid rahnwet, menseng wet, kasalehiong kitail process duwen atail pahn wiahla sapwellimen Krais, sapwellimen Koht sounkadehde. Eri me sansal nan wasahn kaweid, ire riau sansal nan wasahn kaweid, keieu e mahsanih kumwail miniminiong. Keriau e pil mahsanih kumwail miniminpene. Kesiluh e sansal nan lapalap, ehuong iangamwail. Eri e kesempwal mahsen en rahnwet, menseng wet, pwe pahn lel tapihong kitail ehu ieias de momour. Ni atail pahn sapahl wei pwe kitail en wiahla sounkadehde kan. Mendahte ma kitail pwehla, mendahte ma kitail pwulopwul nan atail pahn karakar nan sihpw. Kesempwal kitail souleng mehlel sihpw, kitail en pil ehu paiauda mahsen me tepdahla, lel met, keieu kis kitail pahn ale kaunsila. I men kairkihla ei tungoal sawas, ei tungoal pepehm. Nin duwen wasahn kaweid e kasalehiong kitail minimin. Oaralap e ehukihong kitail ehuong. Rahnwet kitail souleng, kitail ieias de momour pahn epwelpen kaweid de ieias. Ehu tiahk, ehu mwomwohdiso, ehu ohpis. Eri kesempwal kitail me wia pwihn en kadehde kei pahn kaminimin en mwomwohdiso duwau en MMCA. Ni atail pahn kadehde, ni atail pahn miniminiong, ni atail pahn ehuong, kesempwal. Pwe ma kitail pahn ieiaski tiahk, a tiahk en pahrekiong mwomwohdiso. Ma kitail pahn ieiaski ohpis, I kamehlele me en pil pahrekiong mwomwohdiso. Kauno, soahng koaros reh, sohte me lapalap, sohte me tikitik. Soahng koaros pahn pahn ididi wasa kiset, sohte pahn kairala. dahme aio lel rahnwet. Eri I pahn patohwanda, I pahn ididuwe sekisek, oh I pahn pekihda pahn pwuren ehu kahla. Kumwail ketikihda oaralap en aio. Rahnwet, mehlel, kumwail ketuwei oh kalaudehkihla ei tungoal sawas me sohte itar oh oaralap. Kalahngan en Kauno, pwehki sapwellime mahsen. Kapaipe en ketikihdiong nan sapwellime mwomwohdiso duwau nan MCA. Pwehn kak wia mehn kaweid, tehtehn doadoahk en sapwellime souleng nan MCA. Kalahngan en program.